Hanımlar beyler 8'de sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Çok güzel bir gün diliyorum herkese. Güzel olsun günümüz. İyi sabahlar diliyorum aynı zamanda. Bugün radyoterapi ve kemoterapi alan hastalarda yazın özellikle klima kullanımını hocamızla detaylandırmak istiyorum. Çünkü klima kemoterapi, radyoterapi almayan insanları bile inanılmaz zarar verebiliyor. Klimasız da olmuyor, klimalı da olmuyor. Nasıl yapacağız? Bakalım. Hocamıza tüm detayları soracağım şimdi. Radyasyon onkolojisi uzmanı doçent doktor Eda Küçüktülü şu anda yayın konuğum. Hocam hoş geldiniz. Hoş buldum. Güzel bir sabah olsun. Her zamanki Sizlere gibi de. harikasınız. Çok sağ olun. Hocam radyoterapi ve kemoterapi alan hastalar klimaları güvenli kullanmak için ne yapmaları gerekiyor? Evet, kanser hastası oldukları için hep söylüyorum yine klimalardan mahrum kalmayacaklar. Ama biz toplum olarak gerçekten klimaları çok yanlış kullanıyoruz. Aslında dünyada da yanlış kullanılıyor. Klimayı çok aşırı soğutarak kullanıyoruz. Bu doğru değil. Özellikle kanser hastaları bunlara dikkat etmeli. Yani oda ısısı 24-25 derecede kalmalı. Yani asla 22 derecenin altına düşmemeli. Biliyorsunuz pek çok alışveriş merkezine gittiğinizde 18. oldu, evet, 18 derece ve bu sanki ameliyathane. evet bizler için bile oldukça sağlıksız. Amerika'da da öyle hocam. Evet, yani tüm dünyada 20'nin altı gibi 20 ya da yani hani. tüm dünyada yanlış kullanılıyor ve bu aslında hani siz de çevreyi korumayı isteyen birisiniz. Çevreye de zarar biliyorsunuz aşırı elektrik kullanımı. tüketimi. Yani hem kendi sağlığımızı bozuyoruz hem çevreye zarar veriyoruz. Onun için biz kendimiz evimizde 24-25 derecede ya da bulunduğumuz ortamlarda 24-25 derecede kalmasına özen göstereceğiz. Bir de yani dışarıyla evin arasındaki sıcaklık farkı 7-8 derecede kalmalı. Çok fark olmamalı. En önemli konulardan birisi de bizim ortamı soğutmamız gerekiyor, kendimizi değil. Ne güzel söylediniz. Yani direkt böyle kendi üzerimize klimayı yani sirkülasyon o şekilde olmayacak. Buna özen gösterilecek. Özellikle tavana, karşı duvara ya da aşağı bölgeye şeklinde bir sistem kurulmalı. Kesinlikle kimse kendi üzerine direkt bunu herkes için öneriyorum aslında. Sağlıklı insanlar için, kanser hastaları özellikle dikkat edecek. Bir de bakımlar çok önemli. Bakımlar. Yani filtrelerde birikebilecek, nemli ortam nedeniyle birikebilecek küf ve mantar sporları açısından mutlaka kanser tedavisi gören hastalarımız ilkbahar ve sonbahar girişlerinde klimalarının filtrelerini oldukça dikkatli bir biçimde temizletmeleri gerekiyor. Çok önemli bu hocam. Evet, bu çok önemli. Bir de ortam nemi de çok önemli. Yani çünkü hastalarımızın burun, boğaz ve ciltlerinin kurumaması gerekiyor. Bu nedenle ortamın nemli tutmak, işte çok en basit yöntemle bir kaba su konularak çalıştırılabilir ve temiz hava sirkülasyonunu sağlamamız gerekiyor. Bazen insanlar evin içinde klima açık, asla dışarıda hava sıcak diye pencere açmıyorlar. Bu doğru değil. Ara ara klimaları kapatıp mutlaka temiz hava sirkülasyonunu pencereyi açarak sağlamak gerekiyor. Evet hocam, bir de mesela bazı klimalar var. Çok az ama bir iki markada var o. Havayı Evet. aynı zamanda temizliyor. Evet. Mesela bence kanser hastalarının bu klimaları tercih etmelerinde fayda olduğunu düşünüyorum. Özel filtreler ve Özel klimalar, filtreler, ekstra dikkat yani. Evet, havadaki Çünkü klimalar tehlikeli de olabiliyor. Tabii. Pis havayı, o pislendiği için içi dediğiniz gibi temizliği Evet. yapılması ayrı. Ama ekstra böyle bir klima olabilirse daha güzel olabilir tabii, sanki. küf ve mantar sporları düşünün direkt havaya sirkülasyona geçiyor. Ve bu daha tehlikeli Evet, oluyor. ilik nakli sonrası, ilik nakli olmuş ya da onkoloji kanser hastası tedavisini görüyorken bu tarz Tabii, klimaları çok ciddi, belki size bana etki etmeyebilir ama onlar için çok ciddi sonuçlar olabilir. olabiliyor hocam. Evet. Ben şimdi hatırladım, klimayı değiştirmiştim Evet. çocuğum zamanında. Evet. Çünkü o detaylı bir şekilde bir iki markada var, hepsinde yok. Evet. Evet. Önemli bir şey hocam. Çok önemli bilgiler veriyorsunuz. Peki bağışıklığı baskılanmış radyoterapi. Evet. Evet. Şimdi yine aynı konudayız tabii. Bağışıklık mesela ilik nakli olmuş bir insan bağışıklığı baskılanmış oluyor. Tabii. Sıfırlanmış. Restart. Radyoterapi genellikle tek başına çok fazla bağışıklık baskılamaz özel bölgeler dışında ama
Şu anda pek çok hastalığın tedavisinde radyoterapi ile birlikte kemoterapi kullanıyoruz. Evet. Onun için hastalarımızın bağışıklığı baskılanabiliyor ve burada özellikle halk arasında klima hastalığı denilen Legionella bakterisi, lejyoner hastalık da deniliyor. Lejyoner hastalık. Klimalarda üreyebiliyor ve bu solunum yoluyla zatürreye sebep olabiliyor. Çok hızlı hem de. Evet, çok hızlı ve çok gürültülü bir tabloyla seyredebiliyor ama burada şöyle yine Yoğun bakımlık olan insanlar oluyor hocam. Evet, lejyoner Zatürre- pnömonisi Evet. oldukça tehlikeli. Burada şöyle güzel haberim var. Genellikle ev klimalarında çok fazla görülmüyor. Daha çok oteller gibi büyük sistemlerin, işte jacuzzilerde, su depolarında üreyebiliyor. Onun için bizim bazı hastalarımız tabii ki otellerde kalmak zorunda kalabiliyor. Yani bazı ilçelerde falan radyoterapi Tedavi cihazı görünce olmadığı doğru. için. O yüzden mutlaka kalacakları oteli uyarmaları gerekiyor. Klimaların ne kadar zamanda bir temizlendiğini, nasıl kontrol edildiğini ve odalardaki yine hava sirkülasyonunun çok hızlı olmaması, 24-25 derecede kalması konusunda otel yönetimiyle de özellikle konuşmaları gerekiyor. Hocam işte benim cam takıntım o yüzden var. Evet. Şimdi ben camsız ortamda iyi hissetmiyorum kendimi. İşte çocuklar biliyor, kapıyı direkt arada açtırıp Evet. bir hava sirkülasyonu yaptırıyorum. Klima, Tabii mutlaka olması lazım. yani bu mesela kesinlikle olmalı. Evet. Tabii temiz hava sirkülasyonu Evet. ve biraz önce bahsettiğimiz gibi küf ve mantar sporları. O da Klimayı niye açıyorsun aspergilloz diyor gibi. birisi mesela bana. Kapıyı da Evet. açtın, camı da açtın diyor, klima da açık. Ya zaten ben o klimayı full üstüme buz gibi hava versin diye değil, ortamı Sirkülasyon. serinletsin. Evet. Oradan da temiz hava gelip gidiyor. Evet. Evet. Mesela ben bu kafadayım. Evet. Hem cam hem klima. Çok doğru. Çünkü o sirkülasyon devam ettiği için bir taraftan camdan işte havada asılıp istenmeyen partiküller olabilir. Onların da sirkülasyonu ve temiz havaya karışmasına sebep olabilir. Evet. Bence doğru yapıyorsunuz. Değil mi hocam? Biraz o anlamda Evet. takıntılıyım ben. Peki HEPA filtrelerin bu durumlara faydası nedir? Evet, biraz önce sizin de söylediğiniz gibi yani bazı özel markalar havayı da temizliyor ama HEPA filtreler kullanarak pek çok şeyden bu bahsettiğimiz, çünkü 0,3 mikron büyüklüğündeki partikülleri de %99,97 oranında, yani %100'e çok yakın oranda tutabiliyor. HEPA filtreler biliyorsunuz Covid zamanı çok söz konusu oldu. Özellikle Çok. uçaklara binebilirsiniz, HEPA filtre koyduk diye özel ilanlar verildi. Hakikaten de yani bu bahsettiğimiz küf ve mantar sporlarını tutabilme özelliği var, 0,3 mikronu ve riskleri oldukça azaltıyor. Onun için HEPA filtre gerçekten enfeksiyon açısından bağışıklığı düşmüş kişilerde oldukça faydalı. Hocam biliyorsunuz ki bazı markaların işte HEPA filtreli hava temizleyicileri var. Evet. Oda içine, ev içinde kullanılıyor. Mesela onun da temizliği var. Tabii. Onun da hijyeni var. Onu Tabii. koydunuz, taktınız, o tamam bitti işim. Hayır, değil. bakım yapılacak. Evet, ben onu bizzat kendim her Evet. haftada bir yapıyordum hocam. Evet. Yani hastaneye de götürüp Evet, onu hastane Evet. odasında da tutuyordum. Çünkü oranın yetersiz olduğunu düşünüyorum. evet. Mesela bu tarz şu şeye biraz hakimim o anlamda. Çok önemli. Evet. Ve o HEPA filtre, yani o filtreler doluyor hocam. Evet. Yani Benim zaten bu konuda gerçekten özellikle ekran önünde takdir etmek istiyorum. Yaşadığınız tecrübeleri, faydalı olan şeyleri sürekli olarak paylaşımınız bizler için de çok kıymetli. Ay, çok Çünkü teşekkürler bir hocam. hasta yakını olarak bunları yaşamak ve fayda gördüğünüz şeyleri paylaşmak, gerçekten biz size ayrıca teşekkür ya, ederiz. çok naziksiniz hocam. Çok teşekkürler. Sizden de çok şey öğreniyoruz. Farkındalığımız çok Sağ olun, yükseliyor. Teşekkürler. Yani ben mesela şu programı yaparken en mutlu olduğum konu şu ki farkındalık yükseliyor hocam. Çünkü Evet. sadece sağlık konuşuyoruz. Evet. Dün radyoterapi konuştuk. Bugün işte kanser hastalarının, radyoterapi gören insanların, tedavi gören insanların klimalı ortamlarda nasıl kendilerini Evet. korumaları gerektiğini konuşuyoruz ki çok kıymetli konular ve çok Evet. konuşulmayan konular Evet. bunlar. Evet. O yüzden iyi ki varsınız. Programın sonuna geldik. Kapatacağız ama son olarak hocam, bu yaz günlerinde özellikle kemoterapi, radyoterapi alan hastalarımız için soğuk suyu ani bir şekilde içmenin zararlı olduğunu
Evet. Oda ısısında suya devam etmeleri gerektiğinin altını çizelim Evet, hocam. hem onun altını çizelim hem de birden soğuk hava, tamamen soğutulmuş klimalı odaya da girmeyecekler. Girmeyecekler. Evet. Çarpılma Tamamen, yok. evet, yani tamamen birden soğuk, hiçbir şekilde maruz kalmayacaklar. Duş olarak da, su içmek olarak da, klima olarak da. Oda ısısında Evet. suya devam. Bol bol suyu da miktarını yükseltelim yaz aylarında, Evet, değil mi yaz hocam? aylarında en az 2,5 litre. Evet. Evet. Evet vallahi. Evet, çok doğru. Hocam çok teşekkür ediyorum Ben bu güzel teşekkür bilgiler ederim. için. Sağ Zaten olun. birlikteyiz. Devam edeceğiz sizinle. Sağ olun, teşekkürler. Hanımlar, beyler, 8'de sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Hemen geri geliyorum.